Helo, Eirian dwi, a heddiw da ni'n mynd i edrych ar uned 20, neu uned 20. Iawn, felly, yn yr uned ddiwetha, wnaethon ni edrych ar fy, mae, fy. Ie, yeah, da chi'n cofio? Fy nhedi, ie, yeah? ac ati. Fy ngwin, iawn? Oce, okay. Rwan, da ni'n mynd i edrych ar io heddiw, io. Rwan, yn Gymraeg, mae yna ddwy ffordd o ddeud io, yn does, iawn? Felly, efo chi ac efo ti. Iawn? Felly, da ni'n mynd i ddechrau efo chi. Iawn? Gwrandwch. Lle mae fy mag i? Lle mae fy mag i? Dyma eich bag chi. Lle mae fy sbectol i? Dyma eich sbectol chi. Lle mae fy menig i? Dyma eich menig chi. Lle mae fy mhwrs i? Dyma eich pwrs chi. Lle mae fy meiro i? Dyma eich beiro chi. Lle mae fy ngoriadau i? Dyma eich goriadau chi. Lle mae fy ffôn i? Dyma eich ffôn chi. Lle mae fy mwgwd i? Dyma eich mwgwd chi. Iawn? Felly, eich bag chi. Iawn? Eich mwgwd chi. Eich pwrs chi. Iawn? Dim treigliad. Iawn? Eich pwrs chi. Falle newch chi glywed eich pwrs, eich mwgwd, eich bag. Iawn? Heb y chi. Dim bwys. Iawn. Rwan. Beth am ti? Wel, gwrandwch. Dyma dy fag di. Dyma dy bwrs di. Dyma dy fwgwd di. Dyma dy feiro di. Dyma dy docyn trên di. Dyma dy oriadau di. Dyma dy fenig di. Dyma dy sbectol di. Iawn? Oce, felly, treigliad meddal. Treigliad meddal. Iawn? Felly mae yna naw llythyren yn newid. Dim bob gair, dim fel sbectol, dy sbectol, dim fel ffôn, dy ffôn, iawn? Ond mae naw llythyren yn newid. Weithiau, mae'n help i gofio am y llefydd sy'n treiglo. Iawn? Mae fel dŵad o. Felly, da chi'n cofio? Taid? Un y diwetha? Reit. Dyma dy daid di. Dyma dy daid di. Mae o'n dŵad o Dal y Bont. Okay. Dyma dy bartner di. Mae o'n dŵad o Benarth. Dyma dy gariad di. Mae o'n dŵad o Gaerdydd. Dyma dy wraig di. Mae hi'n dŵad o Lyn Ebwy, felly gollwng drop y gy. Ie? Dyma dy frodyr di, brothers. Mae nhw'n dŵad o Fangor. Dyma dy ddeintydd di. Mae hi'n dŵad o Ddolgellau. Dyma dy lisferch di. Gair newydd, uned yma, llisferch. Step daughter, ie? Yeah? Llys fam, step mother. Llys frawd, step brother, ac ati. Iawn? Felly dyma dy lisferch di. Mae hi'n dŵad o Langrannog. Okay. Gair arall newydd, rhieni, parents. Dyma dy rieni di. Mae nhw'n dŵad o Rydaman. Iawn? Rhieni Rydaman. Iawn, ac yn ola, dyma dy fam di. Mae hi'n dwad o Fachynlleth. Iawn, felly dyna'r treigliad meddal, fel dych chi'n gwybod. Iawn, nawn ni gael un ymarfer bach. OK, felly, dudwch your ticket efo ti. Dy docyn di. Iawn. Dudwch your car. Dy gar di. Iawn. Beth am hwn? Dy bêl di. Iawn. Beth am hwn? Dy feic di. Beth am hwn? Dy ddeintydd di. Beth am hwn? Dy wely di. Ie? Yeah? A dy lyfr di. Iawn, yn ola, menig. Dy fenig di. Un arall, sgen i ddim cardyn. Edrychwch. Rhosyn. Rhosyn. So sut dach chi'n deud rhosyn dy? Dy rosyn di. A dyna ni. Eich, dim treigliad, dy, treigliad meddal. Hwyl am y tro.